Soo, okay, nu sent wie aun. Sea scheen, välmol Dankscheen fa daut Leet sinjen. Elren, nämt de Kjinja. Dit es de gaunze Uasoak von dise gaunze Wäakj. Un wie wellen lieren, woo wie kjennen aus Elren Jemeenschoft haben met onse Kjinja, woo wie kjennen aus Elren dee metbrinjen. Wie haben aule daut Ziel, wie wellen em Himmelrikj sennen, nich soo? Stemm jie met? Jo, wie wellen aule doa sennen. Wie wellen nich auleen doa sennen, nä? Wie wellen haben, onse Kjinja sellen uk doa sennen. Wie wellen haben, dee sellen een Poat von ons Läwen sennen fa aule Eewichkjeit. Un daut es soo needich, daut wie de Jeläajenheit nämen, waut wie hia soo vondoag haben, toom mettrakjen. Soo, Dankscheen, Henry, fa daut Leet sinjen. Mie freit daut eefach sea. Ekj mott meist oppaussen, daut ekj nich roaren deed, soo, wiels daut es nu aun. Wie wellen haben, onse Kjinja, dee sellen fa aule Eewichkjeit met ons sennen. Amen. Soo, wie motten seenen, daut wie daut an metbrinjen kjennen. Jemaunt haft jesajcht, daut Kjinja opptrakjen, daut es soo aus proowen em Räajen Fia to moaken. Jaumalik sea schwoa, nich? Hee haud mol jeprooft, Fia to moaken, wan et räajent. Wie trocken no Belize 8,5 Joa trigj. Un aus wie doa han trocken, wie kjeemen von de Dräj Jäajent, von Seminole, Texas. Wäa es mol en Seminole, Texas jewast? Jie weeten, daut doa soo mol eena oppaussen, ekj doa Stift von eena vetalt. Soo dräj es daut doa. Emma aus wie wieren daut jewant, eena mol, mie denkjt daut eene Jeschicht, een Mensch, dee vebrennd, wäajen hee de Diesel aunfelt un Trakjta un deed Fia äwalekjen, bloos von de Static, un daut stekjt aun. I mean, daut es dräj, nich soo? Un soo, doa mott eena meist oppaussen, daut hee nich Fia moakt, bloos met verbie gonen. Un emma aus nu trock wie no Belize, un doa es daut feucht. Oh, daut es soo feucht. Eenjemol es de Feuchtichkjeit en de Loft 80, 90%. Ekj haud daut werkjlich tweemol beläft en onse Tiet doa en Belize, daut es kloare Sonnenschien un daut drizzelt. Daut soddat. Wan daut soo feucht. Daut es naut, ekj well junt sajen. Un nu woa wie gonen garbage aunstekjen. Doa sent, un wie komen von dise Dräj Jäajent, wua daut meist von selfst steit. Un wie wellen hia aunstekjen un wie wellen meist schaufen. Wie, weetst du waut, wie musten ons daut lieren. Un daut schauft, daut hab wie jelieet, daut jeit to doonen. Oba waut ekj well haben, waut wie sellen vestonen derch dit, es, daut wie musten lieren daut Fia moaken, wie musten met Fliet Dinja aundasch doonen. Wan wie denkjen aun Kjinja opptrakjen, Kjinja Disziplin, daut deit nich von selfst. Wie motten met Fliet Dinja doonen. Soo, vondoag zemorjes well ekj von disen Thema räden. Ekj well junt een poa Dinja sajen, waut wie nich sellen doonen. Ekj well junt een poa Dinja sajen, waut wie sellen doonen. Ekj well aunfangen met een poa Dinja, waut wie nich sellen doonen. Wan jie de Bibel met haben, Efeesa Kapitel 6. Hia saj ekj een Varsch. Ekj well dän nu gaunz läsen, oba ekj well nu waut vetalen von de ieeschte Halft von de Varsch, dan doano well ekj von de aundre Halft vetalen, von waut ekj saj, waut wie sellen doonen. Efeesa Kapitel 6, de 4. Varsch, doa sajcht: Un jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich. Trakjt an christlich opp un doot an en christlichen Senn trajchtwiesen. Ieeschte Poat, Vodasch, vesoacht june Kjinja nich. Doot nich Dinja, waut june Kjinja woaren enoajen. Doot nich Dinja, waut Kjinja woaren wajchdreien von Gott. Un dan saj wie dan, na jo, waut meent daut dan? Wan onse Kjinja, dee sent soo empfindlich, nich soo? Dee sent, woo kjenn wie daut Läwen derchgonen, daut wie an nich woaren vesoajen? Daut es uk eene Schwierichkjeit. Hee sajcht, wie sellen onse Kjinja nich vesoajen. Hee rät hia besonda to Vodasch. Waut kjenn wie doonen? Waut mott wie doonen? Un ekj well junt sajen, daut hia soo, waut ekj saj, daut haft met Disziplin uk to doonen. Un om daut wie onse Kjinja nich vesoajen doonen, well ekj sajen, daut wie sellen onse Kjinja nich äwadisziplin, nich too strenj Disziplin doonen. Un ekj well doa sajen, daut haft to doonen met waut onse Omstend sent. Toom Biespel, wan ekj wudd sajen, daut onse Kjinja, dee sellen nich äwadisziplint woaren, dan mott ekj doa noch eene Jrenz saten, waut dan aunjenäm es un waut nich. Wie kjennen onse Kjinja nich bloos Disziplin äwa, fa jieda Dinkj, waut dee oajch doonen, äwareen behaundlen. Toom Biespel, wan een Kjint kjemt un hee plenjat hia soon Kuffel Wota ut, un wie haben veleicht een Mikrofon hia soo opp dän Desch, dee plenjat Wota ut un vebrennt, oba daut haft sikj gaunz oschlich jedonen, dan wudd wie am nich soo behaundlen, aus wan hee wutich es un kjemt un schmitt Steena derch daut Fensta, nich soo? Daut sent twee gaunz veschiedne Dinja. Soo, wie motten ons Disziplin, mott wie enstalen fa de Dinja, waut doa sent. Soo, wan onse Kjinja Fäla moaken doonen, wie doonen nich bloos rein emma dän Belt aufnämen un fangen aun derch to jopen. Daut schauft nich. Wie motten nich äwadisziplin doonen. Wie motten onse Kjinja sieekjen, daut dee de rajchte Enstalunk lieren, oba dan, wan dee rebellisch sent, dan mott wie met daut haundlen. Oba daut traf ekj dan foaken mol, aus wie aus Elren, wie aus Vodasch, ekj weet nich, woo junt daut jegonen haft en jun Läwen, oba mie es daut foaken soo jegonen, daut ekj sie wajch von Tus fa dän Dach äwa, un ekj kom meed no Hus, un miene Fru es tus dän Dach äwa jewast, un de Kjinja sent doa uk, un dee sent een bät baustierich, un daut es een bät lud, dan well ekj han, daut saul mol een bät enjestalt woaren, nich soo? Un dan es daut sea leicht fa mie, om bloos eene sea hoade, korte Grenz stalen un sajen, dit woat et nu waut sennen, nu mott et stell sennen. Un dan es et sea leicht fa mie, daut ekj dan bloos een bät mie lot oajren un dan doll daut aunfieren. Un waut daut deit met ons, daut es dan, daut wie onse Kjinja vesoajen. Wie doonen an daut Hoat toomoaken. Un dit es waut de Bibel sajcht, dit sell wie nich doonen. Nu, waut doo wie dan, wan wie dit jedonen han? Well, dan mott wie eefach nämen un gonen un bekjanen daut. Gonen un sajen to onse Kjinja, waut ekj hia deed, wia oajch. Wie motten daut Väabilt sennen von woo wie kjennen jerajcht läwen. Soo, wie gonen to onse Kjinja un wie bekjanen onse Sind. Soo, dan wudd ekj daut näakjste Dinkj sajen, wan wie onse Kjinja nich sellen vesoajen, dan mott wie secha moaken, daut wie niemols en Oaja doonen onse Kjinja disziplinieren. Mie denkjt daut eene Tiet, wie wieren aul en Belize un wie kjanen aule Computers, nich soo? Soo, wie hauden een Computer stonen un dee haft de Keyboard, daut Brat met aule Kneep doa soo biesied. Daut steit hia soo biesied. Un onse Kjinja, dee spälden doa aun. Un daut es uk nich een Trubbel, daut dee doa aun spälen doonen. Oba wie wullen, ekj hab vejäten, waut wie sullen doonen. Oba daut wia lud, daut wia Onordnunk. Un ekj wia vedrisslich. Un dan haud ekj aul to de Kjinja jesajcht, nu opphieren met dit. Nu säd ekj, waut emma daut dan wia, dit sell jie doonen. Un dee deeden daut nich. Un dee wisten sea goot, ekj säd jistren soo aul, daut ekj haud, wie hauden, aus Elren hauden wie an loten ons belieren, daut jo meent nich emma jo, nä meent nich emma nä. Soo nu, un dit es krakjt waut hia wia. Un ekj haud an jesajcht, un dee deeden, horchten nich. Un ekj haud dan bloos fuaz sullt nämen un dan daut bloos oppriemen, sajen, dit woat waut sennen. Oba ekj deed nich. Ekj leet mie dän Oaja bloos noch doa stiejen. Ekj säd daut noch eemol. Un dee horchten dan noch nich. Un dan oajad mie daut noch dolla. Un dan funk daut Oaja aun rut to koaken. Un ekj neem dän Keyboard un ekj deed dän eent opp dän Desch nopp. Ekj säd, opphieren. Un dan schmatren de Kneep. Oh, daut leet grulich, de Kneep, dee veschmatren doa. Un dan kjikjt ekj no mienen Sän, dee waut doa krakjt daut jedonen haud, un däm sien Jesecht bruak. Hee funk aun to roaren. Un ekj wist, waut ekj jedonen haud. Ekj haud en Oaja, haud ekj dit jedonen. Waut saul ekj doonen? Nu hab ekj daut aules venicht. Mien Wuat helt nu nuscht aun. Ekj kunn nich aundasch, ekj must ieescht mol Buße doonen. Ekj must ieescht mol met Gott Fräd schaufen un sajen, Gott, ekj weet, waut ekj deed, wia oajch. Dan jinkj ekj no mienen Sän. Ekj neem am opp de Schoot. Sad am opp de Schoot, dan vetald ekj met am. Dan säd ekj to am, ekj säd, waut ekj deed, wia oajch. Ekj säd nuscht nich von waut hee jedonen haud. Wäajen daut helt nu nuscht aun, waut hee jedonen haud. Wäajen, soo lang aus ekj en Oaja räden deed, dan haud hee nich Uaren toom irjentwaut trajchtmoaken. Ekj sad am opp miene Schoot. Un ekj säd to am, ekj säd, kjikj mol, waut ekj deed, wia oajch. Waut ekj deed, wia Sind. Ekj hab met Gott jenobat dit äwa. Oba nu well ekj die uk noch froagen, kaust du mie daut to goot hoolen? Wäajen ekj wia doll. Ekj haud kjeene Frieheit, die met Wuat trajcht to wiesen. Un hee neem daut aun. Un hee hilt mie daut to goot. Un onse Jemeenschoft wort trajchtjestalt. Weet jie, waut doa passieet? Ekj well han, daut onse Kjinja, dee sellen Kontroll han. Ekj well han, daut dee sellen Ordnunk han. Ekj well sajen, dit waut jie sellen, nu sell jie selfst beharschen. Un ekj selfst kunn mie en mien Oaja nich selfst beharschen. Nu velang ekj von miene Kjinja, sent waut ekj selfst nich fähich wia to doonen. Kjenn jie seenen, woo daut oabeit? Un ekj fia daut met Wuat derch un daut deed bloos Schoden. Wan du sest dit jedonen hast, dan well ekj die sajen, du best schuldich, du jeist to diene Junges, to diene Dajchta, to diene Mejales, un du sajchst, kjikj mol, waut ekj deed, wia oajch. Daut wia Sind. Gott haft mie de Sind vejäft, ekj hab mie daut trajcht jemoakt, oba kaust du mie daut uk noch to goot hoolen, waut ekj met die jedonen hab? Un ekj sie mie ziemlich secha, wan du daut met een rajchtet Hoat woascht doonen, dan woaren diene Kjinja sajen, jo Voda, jo Mame, daut es okay, ekj hool die daut to goot. Noch een Dinkj, waut ekj well sajen, von wie wellen oppaussen, daut wie nich woaren onse Kjinja vesoajen, dan mott wie oppaussen, daut wie dee en de rajchte Tiet doonen disziplinieren. Aus onse Kjinja naut wieren, Wie neemen dän em Stua, hee haud daut veleicht uk mol jedonen. Un dan weet jie, wan dee, hia sent aule Sorten Dinja. Oh, daut lat soo schmock, hia sent Candy, hia sent dit, hia Spältich, dit, oh, aul dise Dinja. Mama, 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 Papa, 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 kaun ekj aul dise Dinja, daut well dee haben, nich soo? Un jie weeten daut, ekj sie hia soo fa twee Dinja em Stua nenjekomen. Ekj well nich dise 10, ekj well nich dee 13, ekj well dise twee Dinja. Un dee sent opp jan Enj, wie wellen hia nich aulewäajen aunhoolen. Un dee sajen: "Oba Mama, Mama," dee rieten aun de Leppen, dee rieten aun dän Rock. Un eena woat doll, dan sajcht hee: "Nu stell sennen." Un de Kjinja, dee fangen sikj aun to schämen. Un dee doonen noch dolla. Un dan schlieslich, dan nemt eena bloos de Haunt aun, ekj sie stell sennen. Dan bakt eena dee. Daut es nich de Städ toom daut doonen. Wie moaken dee ver Menschen, moak wie dee to Schaund. Daut deit Schoden. Onse Kjinja opptrakjen, wie motten an belieren, wie motten an lieren, waut de Grenzen sent, oba wie motten oppaussen, daut wie daut opp de rajchte Städ doonen. Un en de Städ, wua väle Menschen sent, daut es nich de Städ, toom onse Kjinja belieren. En de Kjoakj hia soo aum Sindachsmorjes es nich de Städ, toom onse Kjinja belieren. Wie doonen dee tus belieren. Un hia soo es de Plauts, dit es de Examen. Nu doo wie seenen, woo hab wie jedonen met onse Kjinja opptrakjen. Hia soo en disem Plauts, veleicht mott wie eppes wichtjen. Veleicht mott wie nämen un gonen rut met an un vetalen met an. Oba ver aundre Menschen hia soo en de Schinkjes oppwoamen, daut es nich de rajchte Städ, daut to doonen. Daut deit Schoden. De Bibel sajcht, Vodasch, vesorcht june Kjinja nich. Siet väasechtich, waut jie met june Kjinja doonen. Wie kjennen an nich äwadisziplinieren, oba to deeselwje Tiet mott wie oppaussen, daut wie an nich unjadisziplinieren doonen. Nich an sajen, okay, nu woa ekj oppaussen, daut ekj hia nich woa too hunjsch woaren, dan woa ekj leewa nuscht doonen. Daut es uk nich daut rajchte. De Kjinja vesorjen, kjenn wie uk daut doonen, met an nich jenuach Ordnunk wiesen, met an nich jenuach Grenzen stalen. Wie motten oppaussen, waut wie doonen. Een sea feinet Exempel von dit es jefungen 2. Samuel, Kapitel 13. Ekj well junt daut tus loten äwaläsen. Oba hia es de Kjennich David. Hee haft sea väl Erfolg en sien Kjennichrikj. Hee haft met de Nobalenda haft hee väl Fräd, es nich mea em Kjrich nu krakjt. Dinja, daut schient sikj soo, aus daut aule fein daut Launt, ekonomisch, daut deit fein, de Menschheit, dee jleicht am sea. Daut schienboa es aules fein. Oba en sien ieejnet Hus wia daut nich jesunt. En sien ieejnet Hus wia daut sea, sea prost. Doa wia sien Sän Amnon. Hee haud een grootet Jefaulen aun siene Haulfsesta. Un hee wull han, daut siene Haulfsesta sull met am toop to Bad komen. Un de Sesta, dee wull daut nich. Un hee deed irjentwaut Plietschet hia oppstalen, fruach dän Voda no Frieheit, daut hee sikj stald sikj soo han, aus wan hee krank wia, un de Voda sull loten de Mejal komen un bedeenen am doa. Un hee neem äa met Jewault un haud Jeschlajchtsläwen met äa. Hee raped äa. Wia sea prost. Oba dan, aus de Voda daut enwort, aus Kjennich David daut enwort, hee deed nuscht. Waut schod dän Mensch? Hee deed nuscht. Wan wie kjikjen dan no 2. Samuel Kapitel 13, Varsch 21, doa sajcht, aus de Kjennich David hieed, waut doa jeworden wia, wia hee sea fuchtich. Oba Amnon wia sien elsta Sän un hee hilt väl von däm. Doawäajen deed hee am nich beschuldjen. Hia jie daut? Hee docht soo, ekj hab soo väl Leew fa mienen Sän, ekj kaun am nich beschuldjen. Hee haud eene orrajchte Oppfotunk von waut Leew wia. Hee deed nich de Disziplin enfieren. Hee haud sullt nenstoppen un sajen: Amnon, dit wia orrajcht, waut du deedst. Hee haud am sullt en irjent een Wajch bestrofen. Hee haud opp irjent een Wajch sullt wäm finjen, de Dochta toom Tamar, dee sull halpen, daut see kunn Heelunk finjen en äa Hoat. Oba hee deed daut nich. Hee haud eene faulsche Oppfotunk von waut Leew wia. Un dan deed hee meist krakjt disen Amnon hia soo begrenzen, beschitzen, daut am nich wudd jestroft woaren. Daut wia sea oajch. Weet jie, waut doa passieed derch dit? 2 Joa lota, dan wia Absalom wia soo foadich met de Sach, daut de Voda doa nuscht nich met deed. Dan stald hee am faust un kjrieech aul siene Breeda un Haulfbreeda han un hee muak secha, daut dis Amnon doot wia. Nich väl lota aus daut, wiels dan fuaz dan näweld Absalom ut, wiels hee wist, daut de Voda wudd am doll sennen. Amnon, dee kunn daut doonen, oba dee kunn daut nich doonen. Nich soo, de Voda, dee wia nich jebalanced. Hee wia nich een Poat von de Oprechtichkjeit hia. Un soo dan näweld hee ut, hee wia wajch. Un dan een poa Joa lota, dan kjeem hee no Hus un dan dreid hee sikj noch jäajen sienen Voda, daut de Voda mott utnäwlen von sienen Sän. De Sän Absalom well dän Voda, dän Kjennich David, dootmoaken. Weet jie, Äwadisziplin, daut deit de Kjinja veseajen, oba Unjadisziplin, daut deit de Kjinja uk veseajen. Jemaunt haft jesajcht, daut daut jefäadlichste Dinkj, ooda daut, waut daut mieeschte Schoden deit en de Famielje, es wan de Voda nich vebungen es met daut dachdäajliche Läwen von de Famielje. De dolla ekj dit studieren doo, de dolla stemm ekj met däm met. Wan de Voda nich well een Poat sennen von de Kjinja opptrakjen, daut brinjt Schoden en de Famielje. De Vodasch, vesorcht june Kjinja nich. Wie motten een Poat sennen von onse Famielje. Soo, ekj well sajen nu to junt Vodasch, ekj weet nich, waut en dien Läwen aunjeit. Ekj weet nich, wua du best en diene Famielje, oba wan du nich een Poat best von diene Kjinja opptrakjen, von an wiesen, waut rajcht es, von an wiesen, waut orrajcht es, dan wudd ekj die sajen, doo Buße. Drei die trigj no de Woarheit un saj: Gott, ekj woa mien Läwen vondoag endren, vondoag woa ekj een Poat woaren von miene Kjinja äa Läwen. Daut es jefäadlich, wan du nich een Poat best von diene Kjinja äa Läwen. Lot daut nich derchgonen. Wie sungen daut Leet, wie wellen de Kjinja doa en de Eewichkjeit han. Du hast de Jeläajenheit, Voda. Dit licht een groot Poat aun die, vesorj diene Kjinja nich. Wieda, noch een Dinkj, waut wie nich sellen doonen, daut wie sellen nich han, daut onse Kjinja sellen von dän Gloowen sikj vestaupen. Lukas Kapitel 17, Varsch 1 un 2 sajcht et dit. Un Jesus rät hia, sajcht et, dan säd hee to siene Jinja, Jesus säd to siene Jinja: Daut es nich aundasch mäajlich, aus daut de Beleidjungen komen woaren, oba wee däm, derch däm dee komen. Fa däm wudd et bäta sennen, wan däm de Molsteen om dän Hauls jehongen wort un daut hee em Mäa jeschmäten wort, aus daut hee eent von dise Kjliene beleidjen wudd. Daut de Kjliene beleidjen, daut dee von dän Gloowen wajchdreien doonen. Un wie denkjen aun dit, dan saj wie: Oh, kjikj mol, daut kaun ekj vestonen. Wan ekj bloos emma hoat sie aun miene Kjinja, dan woa ekj an beleidjen. Daut kaun ekj vestonen. Soo, ekj woa nich hoat sennen aun miene Kjinja, ekj woa an Leew bewiesen. Daut es een Wajch von Beleidjunk. Oba daut es, de Soton haft een sea hinjalatjen Wajch jefungen, daut wie aus Elren kjennen onse Kjinja beleidjen. Un daut es, wan wie een onoprechtet Läwen fieren doonen. Ekj weet nich, woo daut hia soo en Mexiko es, oba ekj kaun junt sajen, woo daut en Belize es. En Belize, doa hab wie eene Kultua, waut doa sajcht: Jo, Kjinja, jie motten doonen, waut wie aus Elren sajen. Jo, jie motten doonen, waut de Ordnunk es. Oba dan de Elren selfst, dee doonen daut nich. Hia es een Biespel. Dan sent see irjentwua un dee sent em Jeschaft un dee kjennen sikj hia soo veleicht een Feftkje schoonen, dee kjennen sikj hia veleicht een Hundatssel schoonen, ooda dee kjennen irjent een Wajch, daut dee nich derwen Zoll tolen ooda derwen nich Tax tolen. Dan woaren dee hia soo een kjlien bät bäden, een kjlien bät de Ordnunk ut dän Stich gonen, hia soo een bät läajen, daut daut onpassent es. Weetst waut dee doonen, es dee lieren äare Kjinja, du best bloos unja de Autoritäet von de Rejierunk, soo lang aus die daut onpassent es. Wan die daut ieescht nich maklich es, dan drei dee fuat. Dan darfst du nich mea doonen, waut dee sajen, wäajen daut helt aulemol nich aun. Daut es dan aulemol mau dee. Dee woaren daut niemols enwoaren. Un soo dan hieet sikj eefach soo, daut es veleicht nich gaunz soo schlemm, nä? Oba de Dinkj es, dee wausen opp. Na, mau eemol saj wie, daut de Kjinja, dee sent nich mea oprechtich enne School, dee han sikj de Auntwuaten fa äa Räakjnen, han sikj tus oppjeschräwen irjentwua, dan saten see enne School un sielen see hia soo, dan doonen see de Auntwuaten opp, dan woat de Liera doa aun, dan schekjt hee eene Noot met no Hus, dan sajcht hee: Diene Kjinja, dee sent onoprechtich. Dan saj wie: Waut schutt dee, waut deist du, wua wäajen deist du soo dit? Na, du deist je uk soo daut, nich soo? Du hast je mie daut jelieet. Un dan komen see enne Kjoakj nenn un wie sajen hia soo, daut Gott es de Aulmajchtja, hee es dee, waut de Autoritäet haft, hee es dee, waut emma oprechtich es, hee es dee, waut de aule Ordnunk haft. Dan sajen see: Na jo, daut es aules soo, daut jleew ekj die, oba bloos soo lang aus mie daut paussent es. Wäajen du hast mie daut doch jelieet, daut de Ordnunk, de Autoritäet es bloos doa, soo lang aus daut fa mie goot es. Soo lang aus ekj daut see, daut mie daut paussent es, dan kaun ekj Autoritäet aunnämen. Weetst du waut? Wie dreien onse Kjinja wajch von Gott, wan wie nich oprechtich sent met ons Läwen. Wan Autoritäet Autoritäet es, dan mott et en aule Omstenden stemmen. De eenje Wajch, wua daut nich kaun stemmen, es wan de Autoritäten ons jäajen Gott sien Wuat dreien. Gott sien Wuat es emma hecha aus aul de physische, menschliche Autoritäten, waut wie han. Oba buta daut, dan mott wie de Ordnunk foljen, aundasch wie lieren onse Kjinja, daut dee kjennen onoprechtich sennen, soo lang aus daut an toom Gooden, fa äa Besennen toom Gooden deenen deit. Soo, wie stelpen an om, wie saten an em Faul, wan wie an nich woaren oprechtich wiesen. Soo, Disziplin. Wie motten an wiesen, waut oprechtich es. Wie motten an nich äwastrofen, uk nich unjastrofen. Oba to deeselwje Tiet, wie motten an lieren, wudd ekj fa oprechtich derchfieren, daut dee nich fa Beleidjunk entjäajen gonen. Dee wäajen, wie sajen an, dit es oprechtich, un dan woaren see en, wie läwen emma onoprechtich, daut es eene Beleidjunk, waut wie an schekjen doonen, waut wie an lieren doonen. Un dan woaren dee sikj wajchdreien von daut, waut äwa an steit, von äare Macht. Daut sent Dinja, waut wie nich sellen doonen. Oba waut sell wie dan doonen, nich soo? Wie wellen nich bloos kjikjen no waut wie nich sellen doonen. Hee haft daut mol jemoakt, wan wie bloos emma acht jäwen opp waut wie nich sellen, dan doo wie noch emma waut wie nich sellen, wiels daut es wua wie aun denkjen. Soo, wie motten onse Jedanken endren. Daut es waut Reema 12 sajcht. Wie motten nie jeschaufen woaren, endäm daut onse Jedanken nie woaren. Soo, wie motten nich bloos denkjen aun waut wie nich sellen doonen, wie motten nu mol kjikjen aun waut wie sellen doonen. Soo, waut sell wie dan doonen? Lot ons kjikjen. Spricha Kapitel 22, Varsch 6. Lia dien Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt es. Lia dien Kjint dän rajchten Wajch gonen. Un hia sajcht daut, okay, waut mie, ekj hab dise Ordnunk, dit es waut ekj well haben fa miene Kjinja, dit es waut du woascht doonen, wäajen dit es waut ekj jleew waut daut rajchte es. Daut es nich waut de Bibel sajcht. De Bibel sajcht nich, lia diene Kjinja daut doonen waut du west haben. De Bibel sajcht, lia dee dän rajchten Wajch gonen. Lia dee daut doonen waut Gott well haben fa an. Gott es de Autoritäet. Gott haft ons aule veschiedne Gowen jejäft, haft ons veschiedne Fäichkjeiten jejäft. Ekj wia een junga Teenager. Un dan haud ekj de Oppfotunk von mien Voda, daut ekj wudd een Businessman sennen. Es daut een schlajchtet Dinkj, een Businessman sennen? Nä, daut es een sea feinet Dinkj. Oba daut es nich, woo Gott mie jeschaufen haft. Hee haft mie nich jemoakt toom een Businessman sennen. Ekj hab daut jeprooft un daut schauft nich, wan ekj daut doo. Gott haft aundre Menschen begooft doafäa un dee doonen daut sea fein. Ekj hab aundre Gowen, soo mie fält een aundren Wajch opptotrakjen. Wie haben ons elsta Sän, wie hauden aule Sorten Dreem fa däm, waut dee sull doonen. Un wie schauften doaropp, hee sull dise Dinja lieren. Un hee deed daut nich. Nu, aus hee ella wia, aus hee 18, 19 Joa oolt wia, dan mol eemol, hee kjeeft sikj eene Gitoa, hee kjeeft sikj een Bass, hee kjeeft sikj veschiedne Dinja. Un wua wie aun, dee es jämmerlich sea begooft en Musikj. Wie hauden soo een Poat sennen von sien Läwen, daut wie daut hauden jeseenen, waut Gott en am haud nenjebut, waut siene Fäichkjeiten wieren, waut sien Roop wia, daut wie daut wudden lieren, woo kaust du Gott deenen met dit? Daut es waut wie hauden sullt doonen. Ons dredda Sän, hee es de dredda von jinjste un hee es de vieeda von elste, oba hee es de dredda Sän. Hee kjamft en de School. Räakjnen, nä? Wie vetalen de latste Owent aul von Räakjnen met Latren. Waut daut eena soo. Ekj saj, I mean, nu hab wie eene Jeschicht, nu saul X sikj met Y befrieen un dit saul een Z jäwen. Ekj weet nich, woo daut schauft. Un hee weet uk nich. Un daut es mie gaunz dietlich, woo hee daut nich weet. Wäajen daut moakt eefach kjeen Senn. Oba wan wie am dan Jeläajenheit jäwen, daut hee kaun met irjent een Instrument, met Piano, ooda met Gitoa, ooda met Drums, ooda Violin, ooda Muelschier, ooda waut emma, dan sat hee sikj dol, dan läft dis Mensch. Kjenn jie seenen? Gott haft am nich jemoakt, daut wie am sellen nu lieren, woo hee saul een Businessman sennen. Gott haft am nich jemoakt, daut wie am sellen lieren, woo hee saul een Farmer sennen. Gott haft am jemoakt, daut hee saul een Musician sennen. Un wie motten nu lieren, woo kjenn wie am nu opptrakjen en dän Wajch, daut hee daut, waut Gott en am nenjeplaunt haft, daut, waut Gott en am nenjebut haft, daut hee daut woat brucken toom Gott deenen. Weetst du, du kaust met Musikj kaust du Gott deenen, met dien Jeschaft kaust du Gott deenen, met diene Farmerie kaust du Gott deenen, met een Oabeida sennen kaust du Gott deenen. Waut emma Gott die too jeschaufen haft, motst du lieren Gott to deenen. Un wie aus Elren, wie haben eene Oppgow to kjikjen, waut es en onse Kjinja nenjebut, waut haft Gott nenjeplaunt, dan en lieren Gott tru to sennen en daut. Dan sajcht daut Varsch hia, daut dee dän rajchten Wajch gonen un dan wan dee oolt sent, dan woaren dee die nich veloten. Okay, so dan saj wie, woo kaun ekj weeten, waut en onse Kjinja bennen es? Woo kaun ekj weeten, wua dee goot en sent, wua dee schlajcht en sent? Well, wie motten Tiet nämen met an. Wie motten eefach vebungen sennen met äa Läwen. Vodasch motten vebungen sennen, Muttasch motten vebungen sennen. 5. Mose Kapitel 6, Varsch 7 derch 9 sajcht: Schaupt june Kjinja opp met dee, rät met Gott siene Jesazen, rät von dee, wan jie em Hus setten, hia jie daut, wan jie em Hus setten, waut deit Hus? Dan sat wie ons dol, dan hab wie Tiet, nich soo? Soo, du hast eene Jeläajenheit, du deist lieren. Wan jie reisen, daut es hinjawäajes, wua emma jie sent, du deist lieren. Wan jie dol lajen, daut es Tiet toom schlopen, un saj wie, wie haben noch een bät vetalen, waut es en dien Hoat, waut jeit en dien Läwen aun? Nich soo? Wan jie oppstonen, binkjt dee aun de Haunt aus een Sadel, aun de Stieren aus een Henjsel, schrieft dee aun de Däarenjerechte, aun de Puaten von june Städa. Aules waut wie doonen, saul en irjent een Wajch entwekjelt sennen aun onse Läwes, daut wie kjennen lieren. Wie stonen zemorjes opp, dan sent wie een Poat von äa Läwen, wie kjikjen, wie sent oppmoakjsom, waut dee en äa Läwen haben. Woo kaust du daut brucken? Wie gonen, wie sent hinjawäajes, wie reisen, dan näm wie de Jeläajenheit, onse Kjinja kjanen to lieren. Waut es en die bennen? Woo kaust du dit nu brucken toom Gott deenen? Wiels wie lajen ons dol, wie kjikjen, waut es dien Dach jewast, waut jeit en dien Läwen aun, wäa best du äwahaupt? Woo kaust du die brucken toom Gott deenen? Dan sajcht et, wie sellen dee aun de Henj aunschriewen, wie sellen dee en aundre Wieed jesajcht, wie sellen eene Kultua oppstalen en onse Famielje, daut et kaun soont jäwen. Wie haben eenen Sän, hee jleicht een bät Musikj, oba hee jleicht et bloos wäajen hee jleicht et to horchen. Hee es werkjlich nich begooft en Musikj. Eefach nuscht. Hee haft sikj schlieslich jelieet Violin spälen, hee kaun daut fein, oba daut es eene Aunstrenjunk fa am. Hee es nich begoft. Oba wan wie am een Homa jäwen, wan wie am irjentwaut Elektrischet jäwen, dan läft dis Mensch. See, wie motten lieren, waut siene Gow es, un dan daut loten aunwenden. Soo, woat hee een Prädja sennen? Sea mäajlich, ekj weet et nich, oba woat hee een Musician sennen? Daut bediet sea. Un wie woaren nich schuwen, daut hee woat een Musician sennen. Oba de aundre, waut Musician es, wan du waut twei jeit, hia es een Biespel. Wan du waut twei jeit, un ekj schauf hia, un hee saul mie halpen, un ekj kaun doa nich han, hee denkjt nich aun mie, ekj sie hia faust, mie fält een Schlätel. Hee kaun nich soo wiet denkjen, to mie een Schlätel jäwen, waut mie fält. Hee sitt doa bloos jlikj. Hee es jlikj domm, oba dit es nich, waut en am bennen es. Oba aus de Musikj, hee kaun daut hieren von eene haulwe Miel auf, es daut enjestalt es ooda nich. Hee kaun een Instrument von 10 rutläsen, wan et nich enjestalt es. Hee weet daut. Daut es en am bennen. Wie motten onse Kjinja kjanen lieren. Dan an opptrakjen un wiesen dän rajchten Wajch, waut dee sellen gonen. Un dan woaren dee doabie bliewen. Oba dan daut latste Poat von Efeesa Kapitel 6, wua wie ieescht met aunfangen, daut sajcht: Trakjt dee christlich opp un doot an christlichen Senn trajchtwiesen. Doot an christlichen Senn trajchtwiesen. Soo, opptrakjen es aundasch aus an lieren, nich soo? Soo, nu weet ekj, waut dee es. Nu saj wie, okay, Daniel, du best een Musician, die woa wie eene Gitarr kjeepen, die woa wie secha moaken, daut du aules hast, waut die fält, nu woa wie die wiesen, okay? Oba dan, aum opptrakjen, daut es noch eene gaunz aundre Sach. Wan wie een Kjint opptrakjen, dan waundel wie met an, dan go wie met an toop. Wie doonen met an Dinja toop, wua wie an kjennen methalpen. Hia es een Biespel. En Belize, doa sent dan de Kjinja sea junk aunjefongen to foaren. Wie loten onse Kjinja nich aum Wajch nopp onen License. Väle Menschen doonen. Oba wie doonen nich. Wie lieren onse Kjinja doawäajen foaren. Un wie, ons Jinjsta es nu 10 Joa oolt. Dan latst eemol kjemt hee no mie un sajcht: Dad, ekj weet, wie wellen wajchtrakjen. Un wan wie starten to wonen en een aundret Launt, wua wie hantrakjen doonen, doa weet ekj, doa es daut Jesaz strenj. Doa woascht du mie nich kjennen lieren foaren, aus ekj een bät ella sie. Oba onse aundre Jeschwista, dee haben aule haben daut jelieet. Weetst waut, Dad, ekj wudd jleichen, wan ekj dit weens noch kaun erfoaren. Waut woascht du doonen? Weetst waut ekj well doonen? Un ekj hab met am jerät doavon. Wan wie trigj sent, veleicht näakjste Wäakj, veleicht opp eene aundre Wäakj, dan woa wie no eene Staut foaren, wua wie een grootet Bät Launt haben, waut doa gaunz cool es. Dan woa wie ons doa dol saten en onsen kjlienen Mazda Pickup, daut es Standard. Dan woa ekj am hia tweschen miene Been nämen, daut hee auf kaun de Clutch henjen, met de Foot drekjen. Dan woa ekj met am toop. Dan woa ekj met am toop waundlen. Dan woa ekj sajen: Philip, nu motst du disen Foot oppdrekjen. Dan woa ekj die aum wiesen, wua daut hia es. Dan woa wie Clutch loten, dan woat hee auffoaren. Dan woa wie fresch. Sea mäajlich, wan hee sikj ieescht woat han jelieet foaren, dan woat hee trigj en de Schmäd nenn un de Clutch trigj moaken. Sea mäajlich. Oba daut meent, wie gonen met am toop un wie moaken de Kultua soo, daut hee Frieheit haft, Fäla to moaken. Weetst, wie haben soo väl, daut wie velangen Perfection von onse Kjinja. Wie sajen, wan du een Fäla moakst, dan best du em Trubbel. Un daut es nich, waut daut meent met an to an opptrakjen un wiesen, waut rajcht un oajch es. Wie motten met an toop waundlen un loten an de Jeläajenheit, Fäla to moaken un an nich vedaumen, wan dee Fäla moaken. Fäla sent Wäaj toom lieren. Daut es nich Sind, dän Truck auffoaren. Daut es nich Sind, wan hee haft een bät jrata twee jemoakt, wan hee haft jeprooft. Daut wia nich Sind, daut wie latst Owent säden, daut mien Sän, aus Sän haud dän Wotakron twee jefoaren. Daut wia nich Sind. Wie nämen de Jeläajenheit un sajen: Woo kaun ekj mie nu met die toop waundlen? Woo kaun ekj die waut lieren? Wie trakjen an opp, wie sent een Poat von äa Läwen. Un daut es, waut et meent von Disziplin. Een Exempel von dit es jefungen en 1. Mose. Ekj woa daut nich läsen, wiels daut jeft eene lange Jeschicht. Varsch 37 aunfangen, dan gaunz bie Kapitel 37 aunfangen, dan gaunz bie Kapitel 50, daut es de Jeschicht von Josef. Kjan jie de Jeschicht irjentwäa? Sea wundavolle Jeschicht. Weet jie, daut hee wia een Jung, sien Voda jleicht am. Hee haud, mott ekj moaken, sien Voda, dee jleicht am sea. Oba hee haud noch mea Breeda. Un schienboa, hee haud eene gaunz aundre Oppfotunk em Läwen aus siene Breeda hauden. Soo, siene Breeda, dee jleichten am nich. Hee kjemt doa han, haft een schmocken, wan ekj aun schmocken, aus ekj vondoag hab. Un dee säd: Oh, nu kjemt de Dreema wada aun. Nu wellen see am, dee woaren sikj eenich, dee woaren am bloos doot moaken. Ah, de eena haft hia eene Idee, daut wudd je nich soo scheen sennen, wan wie nu musten sajen, wie hauden am doot jemoakt. Soo, wie wellen am leewa em Loch nenn schmieten. Äwa däm komen dise von Ägipten, waut Menschen dise han, un dan vekjeepen see am aus een Sklow. Un dan gonen see no Hus un läajen dän Voda väa un sajen: Oh, kjikj mol, een Tia haft am oppjefräten un soone Sachen. Daut sent bloos groote Läajes. Soo, daut wia, wia dise ieeschte 10 wieren, de eldre 10 Breeda. Daut wieren veloagene, ekjsennje Menschen. Dee wieren bekjemmat om sikj selfst, dee jleichten dän aundren Brooda nich. Un dis Josef, dee woat dan vekoft aus een Sklow. Un nu es hee hia en Potifar sien Hus un hee es hia een Sklow. Un hee deent Gott. Oba hee es een Sklow. Hee deent Gott. Wua haft hee daut häa? Jo, wie haben noch een bät wieda vetalen. Soo, hee deent Gott hia un Potifar, dee sitt met een Mensch. Dis Jung, dee haft hia noch waut tweschen de Uaren. Dee es nich soon Glomskopp, nä? Un dan well wie däm een bät mea Veauntwuatlichkjeit jäwen. Un dan well hee äwa Potifar sien gaunzet Hus veauntwuatlich. Un dan Potifar es dan opp Jeschaften jefoaren, es veleicht no Chihuahua jefoaren, wäa weet. Un dee es fa een poa Stunden wajch. Un dise Fru, dee sajcht: "Oh, kjikj mol, dit es een Jung, dän lat je schmock, dee haft schmocke Oarms un dee haft muy macho, nich soo? Daut woat je scheen gonen met däm toop." Un dan kjemt hee, fangt aun to schmeichlen. Un dan kjemt Josef to eene Entscheidunk un sajcht: "Kjikj mol, Mumkje. Dien Maun haft mie eene groote Veauntwuatlichkjeit jejäft. Hee haft mie äwa aules jesat, buta twee Dinja. Hee es de Wieet äwa dit Heim, hee es de Wieet äwa die. Äwa aules sie ekj Wieet. Oba du best sien Property. Soo, ekj kaun nich jäajen am sindjen. Daut wudd sea oajch sennen. Oba nich bloos daut. Oba toom met die mie aufjäwen, daut wudd jäajen mien Gott sindjen." See, Josef haud een Charakta en sikj, waut siene eejne Breeda nich hauden. Waut wia de Unjascheet tweschen dee twee? Tweschen dee 10 un disen Josef? Weet jie, aus Josef oppwaussen deed, ea hee jebuaren wort, dan wia siene Mame Rachel, kjan jie dee Jeschicht uk? Dee wull soo jieren haben, daut see wull Kjinja haben. Äare Sesta, Jakob haud sikj met Lea un Rachel befriet, twee Frues, daut es eene schlajchte Idee, dee bloos met eene. Okay? Un haud sikj oba met twee Stekj befriet. Un dise eene, dee kunn Kjinja haben, de aundre, Rachel, dee kunn nich. Dan wia see aufjenstich. Un dan säd see: "Oh, jeff mie mol Kjinja." Un Jakob wort doa, sajcht: "Jleefst du ekj sie Gott, woo kaun ekj dit doonen?" Un schlieslich dan, Gott säajent äa, dee kaun Kjinja haben, un dee sat sikj soo brow, un dan daut jane aufjenstich, han un häa, opp un dol. Oba dise Rachel, dee leewd äa Sän. Oh, dee leewd äa Sän. Un dan woa wie en, Stoot lota em Läwen, woa wie en, daut Jakob leewd disen Sän. Oh, hee jleicht disen Sän. Muak am schmocke Rock, tieekjend am ut aus een beleewda Sän. Hee deed daut nich fa de aundre 10, waut de aula wieren aus Josef, oba fa disen eenen deed hee. Waut sajcht mie daut? De Bibel sajcht ons daut nich sea kloa, oba rutläsen kjenn wie doa, daut dis Voda, hee jeef sikj auf met disen Josef. Dise Mame jeef sikj auf met disen Josef. See lieeden am, wäa Gott wia. See lieeden am, daut Gott an haud dise von Laban rutjenomen. See lieeden am aul dise Dinja, waut de Vespräakjungen von Isaak un Abraham jekomen wieren. Lieeden am aul dise Dinja. Met disen Josef, doa neemen see Tiet. Dee weesen am rajcht un orrajcht. Oba rajcht ea hee vekoft wort aus een Sklow, dan wia Josef dee, waut doa oprechtich wia, un de Voda vetrud am toom gonen no seenen, waut doonen de aundre Junges, waut doonen de Läajna, soo to sajen. Wiels hee wudd een oprechtet Berecht brinjen no Hus. See, un disen Josef hauden de Elren Tiet jenomen, toom am wiesen, waut rajcht un orrajcht wia, toom am wiesen, waut Leew wia. Un dee hauden gaunz aundre Tookunft aus de aundre 10. Kjenn jie seenen, waut de Unjascheet es? Wie aus Elren, wie haben eefach eene Oppgow, en onse Kjinja to investieren. Wie haben de Oppgow, daut to auntoerkjanen, daut krakjt soo aus een Fia moaken em Räajen, soo daut meent met Fliet Dinja aunlajen, soo mott wie met Fliet en onse Kjinja äare Läwes bennen sennen. Onse Kjinja Disziplin, daut haundelt sikj om Jrenzen trakjen, sajen, dit es orrajcht, dit es rajcht. Daut meent an bestrofen. Oba daut meent uk an dän Wajch wiesen. Wan wie bloos wellen sajen, dit kaust du nich, dit kaust du nich, dit kaust du nich, dan woa wie rebellische Kjinja haben. Wie motten an wiesen, dit es waut du kaust doonen, un dit es waut du sust doonen. Un hia soo, en dise Idee, hia soo, wan du dise Dinja deist, dan hast du Frieheit, Fäla to moaken. Kjenn jie seenen, waut daut meent? Haft irjentwäa von junt Fäla jemoakt? Oh jo. Woa jie vondoag noch wada? Oh jo. Morjen uk noch? Oh jo. Okay, un wie wellen emma wada, emma wada, wiels wie Jnod haben, nich soo? Un dise selwje Jnod mott wie haben aun onse Kjinja. Nich äwastrofen, nich unjastrofen. Oba an dän rajchten Wajch wiesen un met an toop waundlen un loten an jesunde Fäla moaken. Daut es nich een guaranteed Rezept, oba meist krakjt. Dan woa jie seenen, june Famielje, dee woat endren. Oba en dit, wan ekj bloos noch eent kaun wadaholen, noch eent wadaholen. Vodasch, Vodasch, siet een Poat von dit Bilt. Siet een Poat von dit Bilt. Aus wie jinja wieren, ekj wia nich een sea groota Poat von onse Famielje. Wia drock, ekj schauft sea. Tina must daut aula doonen. Wia schwierich. Aus ekj aunfunk een Deel to nämen aun onse Kjinja äare Läwes, daut Bilt bloos een Poat sennen un Deel nämen doaraun, daut endat onse Famielje. Un ekj jleew, daut woat fa junt uk. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, dankscheen, daut du daut enjestalt hast, daut wie aus Elren een Poat sent von dise Famielje. Daut es nich bloos Mami äare Sach, daut es Voda uk. Dankscheen, Herr Gott, daut du ons jewäsen hast, daut wie kjennen too strenj sennen un wie kjennen uk too loos sennen. Un wie motten sajen, waut rajcht un oajch es, oba dan noch met an toop gonen un waundlen met an, met an lieren an. Voda, wie moaken soo väl Fäla aus Elren. Un wie motten de Jeläajenheit uk jäwen to onse Kjinja. Soo ekj bäd fa jieda Poa Lied hia soo von dise Morjes. Hia sent Elren, waut de Kjinja aula wajch sent, dee sent, haben nu mau bloos noch Grootkjinja äwa to dieren. Jeff an een Hoat toom dit uk noch Tiet jäwen en äare Kjinja nenn, Grootkjinja nenn. Halp an, daut dee kjennen Rot jäwen to äare Kjinja, woo daut oprechtich to doonen. Oba dan sent hia noch Lied, waut doa groote Kjinja haben, sajen, woo kjenn wie nu noch, onse Kjinja, dee sent aul soo wiet wajch, waut doo wie nu noch? Voda, jeff an, daut dee kjennen eefach dise Tiet nämen un Leew en äare Kjinja nenn doonen. Oba dan hab wie hia noch soone, waut de junge Kjinja haben, dee sajen, wie wellen eenen gooden Aunfank moaken. Voda, halp an. Halp an, de rajchte Entscheidungen moaken, daut dee woaren lieren, de Kjinja daut Hoat to jewennen. Un aunwennen, waut oprechtich es, aunwennen, waut tru es, un een Väabilt sennen fa äare Kjinja. Voda, du best goot, du best soo scheen, du best soo jnädich met ons. Halp ons, daut wie daut woaren doonen en onse Famieljes. En Jesus sienen Nomen. Amen.